test au niveau du temps pour le texte d'Arthur Rimbaud rencontre Victor Hugo. Le texte modifié, 1h05 du matin, nous sommes le 5 septembre 2012. Donc, pour votre plaisir et votre amusement, nous avons choisi de vous présenter deux personnages qui, au courant de ce récit, prendront alors qu'un seul visage. Mais pour vous surprendre et vérifier-vous à de nouveaux sens, ceux-ci seront restreints d'employer uniquement des extraits d'Arthur Rimbaud et de Victor Hugo. Sans plus attendre, voici l'entrée en scène du premier poète. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées, mon palo soudain devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. C'est alors, loin des oiseaux, des troupeaux, des villageois, je buvais accroupi que quelques bruyères entourées de tendres bois de noisetiers par un brouillard d'après-midi tiède et vert. Puis mon unique culotte avait un large trou, petit pousset rêveur. J'égrenais dans ma course. Des rimes, mon auberge était à la grande ours, mes étoiles au ciel avaient un doux foufou. Mais que pouvais-je boire dans cette genoise, ormeaux sans voix, gazon sans fleurs, ciel couvert? Que tirais-je à la gourde colocasse, quelques liqueurs d'or fade qui fait suer? Et les écoutais assis au bord des routes ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de roseau à mon front comme un bain de vigueur. Telle juste était mauvaise enseigne de berge, puis l'orage changea le ciel jusqu'au soir. Ce furent des pays noirs, des lacs percés, des colonnades sous la nuit bleue des gars. Où rimant au milieu des ombres fantastiques comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. Et l'eau des boises se perdait sur les sables vierges, le vent au ciel jetait des glaces au mar, tel qu'un pêcheur d'or au coquillage. Dire que je n'ai pas de souci de boire. Or, par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers picotés par les blés floués, l'herbe menu rêveur, je sentirai la fraîcheur à mes pieds, je lasserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme une bohémienne, comme un bohémien, par la nature heureux, comme avec une femme. Au parti pour toi, fuis, tu me crois peut-être un homme, une femme qui, comme toutes les autres, un être intelligent qui court droit au but qu'elle rêva. Détrompe-toi, je suis une force qui va à gens aveugles et sourds de mystères funèbres, une arbre de malheur faite avec des ténèbres. Où vais-je? Je ne sais, mais je me sens poussé d'un souffle impétueux, d'un destin insensé. Je descends, et jamais je n'arrête. Si parfois, à l'hâte, j'ose tourner la tête, une voix me dit marche et l'abîme est profonde et de flammes ou de sang je les vois rouges au fond. Cependant, alentour de notre course farouche, tout se brise, tout meurt, malheur qui me touche. Ô fuis, détourne-toi de notre chemin fatal, hélas, sans le vouloir, je te ferai du mal. Alors, vous en avez fini avec lui et vous ne savez pas comment lui dire? Appelez les ateliers taquets et demandez le service de distribution et de livraison de mauvaises nouvelles. Dans les 2 semaines qui suivent, notre préposé se fera un plaisir d'envoyer promener votre petit ami à votre place, de dire 4 petites vérités au visage de votre patron ou même d'expliquer gentiment à vos enfants qu'ils sont adoptés et très regrettés. Le tout dans un cadre semi-professionnel et non confidentiel qui pourrait fortement causer une atteinte à la réputation de la personne que vous avez subitement décidé de détester. Puisque le temps est enfin venu de mettre en train la vaste entreprise de ce pays, nous, peuple du Québec, par la voix de notre Assemblée nationale, proclamons ce qui suit. Le Québec est un pays souverain.